Saya nak bertanya, jika seorang tuh flu dan batuk dan dia memanglah teruk, adakah puasa dia batal ke tidak? Teruk ini maksudnya Parah. parah, dahsyat. Ya, kalau hanya penyakit flu, meskipun parah penyakitnya, ya kan, itu sakit tidak sampai membatalkan daripada puasa. Kecuali teruknya itu memang sampai pingsan, Hilang sadar. hilang kesadaran dia. Tapi kalau cuma flu berat saja itu tidak membatalkan puasa. Jadi aman itu Ustaz. Aman, aman.